No peb tuaj mus txiav tauj no ces tsis muaj tauj na, ces peb los cais ntses ua si na. Peb los yawm ntses ua si os. Hnub no ces peb tuaj mus txiav tauj tsis muaj tauj ces peb los ua si li no na. Los yawm ntses ua si os, peb tuaj tsib tug na. Peb tuaj tsib tug ces peb tuaj ua li no xwb ne yom. Tsis muaj tauj ces los cais ntses ua si li no xwb na. No seb ib chim seb peb muab tau li cas. Ces peb tau tus dej tu na, tus dej tu li no lawm, ces peb muab tau mus rau tom no na. Hnub no ces ib pab pog laus tuaj ua si na. Nej tus nqa nej tom npoos na. Ntses. Ntim ntses rho kiag lub kawm xwb mos. Tsis paub nej os. Peb tuaj lam nqa nqa ntses twb tsis nqa teeb nkag. Tab los ib qho ntawd los zoo txhais tab los thiab. Tus pem no, tus pem no tsis yeem nrog peb cais ua ke, nws mus cais nws ib ceg pem no na yom. Nws mus ua nws pem no ib leeg na. Nws lam ruam ruam auv tsis paub hais lus tab sis mas nws muaj tswv yim kawg li na. Twb tsis kav nrog peb cov uas paub hais lus thiab. Mus no tim no no na. Tib pab niag pog laus tab sis mas nws tuaj cais ntses thiab. Cas muab saib saib cas xav luag thiab mas. Thawj nkawd cov me nyuam yaus uas tsis tau noj dua nqaij na. Tam sim no ces peb tau dej tu li no na, peb yuav muab ntses hauv pas na, saib seb zoo li cas. Daus li no xwb na. Nim tu tu li. Ub, muaj ntses kawg li thiab na. Tab sis mas tsis muaj cov loj loj, muaj cov me me. Muaj ntses qav taub xwb lawm. Ntov kom dhau plaws dhau plaws nram ntej pab. Muab koj daim tiab yov kiag los sis ub mas. Nte ntses na. Muaj ntses os lawm, muaj ntses kawg li. Laij ib co hauv kawm na. Muaj ntses kawg li thiab. Mas ib co niag ntses loj loj li. Ub, yus. Tsug tsug. Tsug tsug tsug, coob coob. Ntau tiag tiag li os. Ntses, ntses, ub, ntses ntau. Tam sim no ces laib ntau kawg li na. Laib ntau tiag tiag li os, qav taub thiab ntses thiab. Hnub no ib pab pog laus tuaj mas lom zem tiag. Ntau kawg li na. Ntses mas nti nyoos xwb os. Ntau tshaj plaws lawm yug, sov siab dhau. Tam sim no ces peb yuav los noj mov. Noj mov tas rov qab mus cais dua na. No peb noj mov tas peb rov qab tuaj muab ntses dua na. Muaj ntses kawg li thiab os. Ntses mas dhia nplij nplaj xwb. lub ntxaig mam li sub saib. Peb noj su tag ces, noj su tag rov qab tuaj yawm ntses. Ntses mas ntau kawg li os, yuj zom zaws. Tag mas. Dej. Peb rov qab los muab ntses. Ntses ntau kawg li na, ntses mas ntau tiag tiag li os. Muaj siab tshaj plaws li. Dej loj npaum li no na. Muaj siab tshaj. Hnub no mas peb tuaj cais ntses ib hnub na, sab tag li os. Ntau tiag tiag. Cov muaj poob thiab ub, lawv ob peb tus diam na. Nej saib seb, lawv ib co kab roob ris thiab os, ntau kawg li. Seb mas, lawv ib qab kawg, ntau kawg li na saib. Yuav ntau tiag tiag li os ob yawg. Ntau tshaj plaws li os. Muaj ntses kawg li thiab na, ua rau peb muaj siab tshaj plaws li. Tab sis mas dej tsis yau es dej loj loj li. Tau ob peb tug loj loj thiab os, nti zom zaws li. Ntses os, ntses txaij os. Saib mas. Koj muab zoo mas. Ntses no na. Ntses ntau ntau na. Ntses ntau ntau. Ua kuv txhais tes lam tag tiag tus neeg koj. Ntau tshaj plaws li. No ces peb mus tsev lawm na. Peb muaj ib hnub ntses ces peb mus tsev lawm os. Peb mus tsev lawm cov phooj ywg. No ces peb yuav los mus tsev na. Muaj ib hnub no sab tag ces yuav los mus tsev lawm. Ib leeg ev lub kawm tuaj muab ntses. Thaum tag kis ces hais tias mus txiav tauj, tuaj tuaj ces cia li tuaj muab ntses na. Ib hnub no sab tas li, plaub hau ntxhov poog los mus tsev na. No ces mus muab ntses los txog ntawm kev, txiav ib qho tauj coj mus ua khaub rhuab tso. Tsis muaj khaub rhuab lawm, khaub rhuab ces mus yuav tim kiab xwb ces tsis zoo cheb na. Yus mas nkag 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 puag hauv koj los sab tas li lauj. Tso tauj nyob hauv no, tso tauj nyob tso no ne, sab tshaj plaws. Txiav tau kiag qhov no coj mus ua kiag rab khaub rhuab ces yus tsis tau mus yuav tim tas laj na. Ntses los tau noj, khaub rhuab los tau cheb. Nej saib mas peb cov ntses qav, qav taub nti nti os lawm. Qav taub nti nti os. Yog lawv ib co khaub rhuab no na. Ces mus muab ntses los txog na ces nkees nkees no ces ua ua npaws ces mus zaum tom ko na. Zaum tom ko tshav ntuj tos peb.